Dolayısıyla artık eskisi kadar propolisi ne yazık ki çocuklara öneremiyoruz. Çünkü aileler bitkisel olunca işte yan etkisinin olmayacağını, daha doğal. Evet, zarar görmeyeceğini düşünüyorlar. Ailecek omega 3 kullanımı aslında doğru bir yaklaşım değil. Ailelerin en sık kullandığı bir tane daha takviye var. Bu da Afrika sardunyası. Gerçekten Afrika'da mı yetişiyor hocam Afrika sardunyası? American Heart Association omega 3'ün erişkinlerde kalp damar hastalığını engellemediğini kanıtladı. Burada da ben araya girmiş olayım. O zaman yetişkinlerdeki bu kullanım da eğer kalktıysa, yani yetişkinlerde daha çok EPA içerikli öne çıkan şeylerin kullanılmasını istiyoruz. Dolayısıyla çocuğa verdiğimiz balık yağıyla yetişkine verdiğimiz balık yağının aynı olması mümkün değil. Merhabalar. Bugün çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanımız Doktor İlayda Hanım'la gıda takviyelerini konuşacağız. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, merhaba. Merhabalar. Öncelikle hocam ailelerimizin bilinçsizce en sık kullandığı gıda takviyeleri nelerdir? Dilerseniz bunlarla başlayalım. Bu takviyelerin en başında aslında biz bitkisel takviyeleri görüyoruz. Çünkü aileler bitkisel olunca işte yan etkisinin olmayacağını, daha doğal. Evet, zarar görmeyeceğini düşünüyorlar. Dolayısıyla bilinçsiz bir şekilde uzun süreli bitki takviyeleri kullanımı oluyor. Mesela karamürver, Afrika sardunyası, çörek otu yağı ya da udindi yağı gibi ya da propolis gibi doğal şeyleri uzun süre ve sık sık kullanıyorlar. Kontrolsüz kullanımları karaciğer fonksiyonlarını da olumsuz etkileyebilir mi hocam? Mutlaka karaciğer ya da böbrek fonksiyonlarını uzun süreli kullanımlarını olumsuz etkilediğine yönelik çalışmalar var. Bununla birlikte kan değerlerine bakılmadan alınan D vitamini, kan damlaları gibi ilaçlar, B12 gibi vitaminler de yine yan etkilere yol açabiliyor. Kaçıncı aydan sonra öneriyorsunuz hocam vitaminlerle ilgili kan değerlerine bakılmasını? Biz 1 yaşın altında zaten 10. günde D vitamini, 4. ayda demir damlalarına başlıyoruz. 9. ayda da bir kan tahlili yapıyoruz. Eğer burada bakılan kan tahlillerinde iyi gelirse zaten 1 yaşında bu damlaları kesiyoruz. Ve 1 yaşından önce bu 2 damla dışında herhangi bir takviye kullanılmasını da önermiyoruz aslında. 1 yaşından sonra ise aslında yılda bir kan değerlerine bakıyoruz. Bir eksiklik varsa ona göre vitamin değerlerine başlıyoruz takviyelerine. 1 yaşının üstündeki çocuklarda ise omega 3 öneriyoruz. Bu da haftada 2'den az balık tüketimi olan çocuklar için. Eğer bir çocukta haftada 2'den fazla balık tüketimi varsa zaten o zaman omega 3 kullanmalarında gerek. Zaten omega 3'ü detaylı olarak konuşacağız. Gribal enfeksiyonlara geçelim dilerseniz hocam. Olur. Kış ayları yaklaşmakta gribal enfeksiyonlar, viral enfeksiyonlar ya da bakteriyel enfeksiyonlar artacak. Bu tarz durumlarda ailelerin çocuklarına bitkisel ürün verme, doktor kontrolü dışında, reçete ile satılan ürünler dışında bu ürünleri vermek gibi bir girişimleri oluyor. Bu konuda neler düşünüyorsunuz? Zaten hastalar grip nezle dönemlerinde bize geldiklerinde biz bunu başlıyoruz. Ama özellikle karamürverde ben bunu çok sık görüyorum. Genelde her ailenin de bu karamürver kürlerinden var. Karamürver çok meşhur hocam. Evet, çok yaygın bir şekilde satılıyor zaten. Her grip nezle döneminde aileler bana gelmeden başlamış oluyor zaten ya da soruyorlar başlayalım mı diye, ama bu takviyelerin hiçbiri böyle uzun günlerce, haftalarca kullanabileceğimiz takviyeler değil. Dolayısıyla biz ailelere de nasıl kullanmaları gerektiğini anlatıyoruz. Mesela karamürver. Karamürver tadı da çok güzel. Ben de hastalarımla kullanmayı çok severim. Çocukların alması, tolere etmesi de kolay oluyor. Ve grip nezle şikayetlerinin de 1-2 gün azalttığı, semptomlarını böyle daha hafiflettiğine yönelik çalışmalar var. Ama uzun süreli kullanımı yine istediğimiz şeyler değil. Kışın belki haftada 1, haftada 2 karamürver kürleri yapıp verebilir aileler, ama dediğim gibi uzun soluklu kullanılmasını önermiyoruz. Bir de piyasadaki takviyelerin içindeki şeker oranı da çok önemli. Çünkü çocuğa verirken bu yüksek şeker içeren takviyelerin de yine kullanılmasını önermiyoruz. Ailelerin de o bakımdan dikkatli olmasını O takviyelerin içinde glikoz mu yoksa fruktoz mu var ağırlıklı? Fruktoz şurubu oluyor genellikle. Fruktoz olduğu için de yine karaciğere uzun süreli kullanımı etki ediyor. Peki hocam gribal enfeksiyonlarda ailelerin kullandıkları başka neler var? Mesela hangi konulara dikkatli olmalılar? Grip nezle döneminde karamürver dışında Afrika sardunyası. Gerçekten Afrika'da mı yetişiyor hocam Afrika sardunyası? Piyasada da çok yaygın bilinen bir adı var aslında bunun. Aileler de sıklıkla kullanıyor. Karamürver gibi viral enfeksiyonlara iyi geldiği, grip nezle süresini kısalttığına yönelik çalışmalar var. Ama şöyle bir dezavantajımız var. Uzun süreli kullanımı karaciğere toksik etki gösteriyor. Ne kadar uzun süre mesela? Yani bir haftayı ya da 10 günü çok geçsin istemiyoruz. Ben ailelere şu şekilde diyorum. Grip dönemi şikayetleri başladığı zaman başla. Grip nezle şikayetleri bittikten sonra en fazla bir hafta daha kullan. Bundan sonrasını kullanma. Evet, bir ay ara verip sonra tekrar şikayetler başlandığında kullanılabilir, ama uzun süre
bir ay boyunca, 2 ay boyunca, bütün kış boyunca kullanımı Önermiyorsunuz. mümkün değil. Evet. Bununla birlikte yine sosyal medyada son zamanlarda çok sık karşımıza çıkan Udi hindi yağı var. Doktor hesapları da işte bağışıklık sistemini patlatıyor, zirve yaptırıyor şeklinde Çocuklar kesinlikle hasta olmuyor. paylaşılmıyor. Aynen öyle. Yani bunu kullanan hastalık bitecek. Aynen öyle. Ama ne yazık ki evet, etkileri çok güçlü ama piyasadaki formları standartize değil. Yani piyasada aldığımız Udi hindi yağının bitkinin neresinden katılmış, hangi etken maddeden ne kadar var, standartize bir form yok. Ya da gerçekten var mı? Gerçekten var mı? Sonuçta Evet. bu ürünlerin büyük bir çoğunluğu, hatta hemen hemen hepsi Tarım Bakanlığı onaylı Evet. ürünler. Böyle de bir gerçeklik var. Dolayısıyla yan etki riski de çok yüksek oluyor bunlarda ve kullanım yolları da çok çocuklar için uygun şeyler değil. Daha çok işte böyle burnun ucuna, boğaza lokal olarak sürün deniliyor. Çocuklarda tahriş riskine, dermatite yol açtığı için bu şekilde kullanımı istemiyoruz. Ağızdan alınması zaten karaciğere etki ediyor. O yüzden Udi hindi yağını, yetişkin kısmını çok bilmiyorum ama çocuklar için ne yazık ki kullanımını önermiyoruz. Önermiyorsunuz. Omega 3'lere geçelim. Hocam biz ailecek omega 3 kullanıyoruz. Böyle gelen aileler de oluyor ve ailecek omega 3 kullanımı aslında doğru bir yaklaşım değil. Biz evet 1 yaşından sonra çocukların omega 3 kullanmasını istiyoruz ama bunu iştah arttırdığı için, boy uzatsın diye değil, çocuğun beyin gelişimini en üst seviyeye çıkarmak için istiyoruz. Bunun için de etkili yağ asidi DHA dediğimiz yağ asitleri. Ama genelde yetişkinlerde kullanım amacımız ise kalbi korumak, kardiyovasküler hastalıkları önlemek için olduğu için. Gerçi son dönemlerde yapılan çalışmalarda 2024 American Heart Association omega 3'ün erişkinlerde kalp damar hastalığını engellemediğini kanıtladı. Burada da ben araya girmiş olayım. O zaman yetişkinlerdeki bu kullanım da eğer kalktıysa, yani yetişkinlerde daha çok EPA içerikli öne çıkan şeylerin kullanılmasını istiyoruz. Dolayısıyla çocuğa verdiğimiz balık yağı ile yetişkine verdiğimiz balık yağının aynı olması mümkün değil. Peki buradan arı ürünlerine geçsek, işte polenleri, propolisleri, bunlar da çok popüler son zamanlarda. Evet. Özellikle alerjik, işte astımı olan, alerjik riniti olan, alerjisi olan aileler daha sıklıkla tercih ediyor diye biliyorum. Propolis aslında doğadaki en güçlü bağışıklık güçlendiricilerden biri. Ancak propolisin kullanımına çok dikkat etmek gerekiyor. Son zamanlarda yapılan çalışmalarda çocuklarda erken ergenliğe yol açtığına dair söylentiler mevcut. Dolayısıyla artık eskisi kadar propolisi ne yazık ki çocuklara öneremiyoruz. Alerjik şikayetler için de daha çok alerjik çocuklara biz çörek otu yağını öneriyoruz. Çörek otu yağı da uzun zamandır Osmanlı döneminden kalma, aslında doktorların, şifacıların kullandığı bir yağ. Güzel etkileri var. Hem antioksidan, hem antiviral, hem minik bir antibakteriyel etkisi de var diye okumuştum. Yine alerjik çocuklarda, astımda, alerjik rinitte, dermatitlerde fayda görebiliyoruz. Tek bir dezavantajı var. Saf kullanmamak gerekiyor. Böyle bir meyve suyuna, meyve pürelerine, yoğurda katarak yine uzun süre olmayacak şekilde haftada 1 ya da 2 kere alerjik çocuklarda alevlenme dönemlerinde ya da bağışıklığı kuvvetlendirmek için kullanılabilir. Doktorum çok teşekkür ederiz değerli bilgileriniz için. Ben çok sağ teşekkür olun. ederim.